Wadi ya Ibeno, Mosike Steve Arika, nigo bono are negango yogochia gochakia omoroberi yokobeka ekeminano gi'enkoyo ime ye ward eyio chingaki echio chiomotu chimaki chingaki echiga chiomotimoko oyo gomotambe aba abaorokigwa bare isiko. Koreng'ana nere nigo bono ekio kere egetambokero kiogosira chitalanta na ebiegwa ande mono ase abasae. Ekeminano ekio ki'omosike Arika nigo kerachie gochaka chingaki ekeminano kegenderete ki'omojumbe Zaire Janda ase chingaki echiga Ekio kerache goika omoerio. Mosike Arika nigo bono aboririe baria bonsi bagochia kobwateranigwa ase omokia oyo iga, koenekia buna nkobeka bare omokia ase enkoyo eyio erio kwegendereria. Twarenge ne ekamati etenenerete omopira ase eward ya Ibeno gekogera December eye iga omoshimiwa oito Zairi Janda nabegete egekombe gekoera chitariki ikomi na ibere omotienyi oyo oyo iga. Naende bakaboria ng'a korwa ikomi na ibere mpaka tarehe moja, abana baito mbare banchete omopira gochiesa bagataka banyore naende egekombe gekobarusia korwa tarehe kumi na mbili mpaka tarehe moja, egere banye konyora ase bagokorera amasoesi, ekiagera ntotete korosia etimu eyemo gose ibere echia korwa ibeno. Igo nokobwaterana nabamogwaka omopira totware ediscipline. Egere tokiini chitalanta chiria tobwate ibeno yaito, gekogera onde bwensi nonye noyomaete gopepeta omopira, nonye noyomaete kobugia egechuri, nonye noyomaete koiririata, competition eyio nero ase ogokiini chitalent chiaito, naende na amang'ana aya amaminyoka airanire magega ase ward yaito, torore ng'a naki tokobwaterana na abaiga abanyene babwate etalent. Egasi yaito buna gose egasi yane buna omogambi, nokorora ng'a. Gokinia chitalenti echi iga tobwate ase ewodi eye. Marieta Peter Omote, omochairman bw'egekombe ki'omweshimiwa Honourable Steve Arika Super Cup, naende buna akwanire twensi twancheranire ayakorire, tiga ewodi egenderere naende twamanyire omorembe nogenderere ekero abana baito barake omopira omuya. Ayio onsi twanyabekire asare. Naende namanyire nkofaulu ore, ase eng'encho ere nto chingori nchiboo, chinyongo nchiboo, chiguni nchiboo kominyoka, lakini namanyire emeroberi yonsi nebe emiororo. Steve Biko Ratemo, ecoordinator y'egekombe kia Omweshimiwa Steve Arika Super Cup, egegochaka gwansa ritariki ang'e ikomi na isano chi'omotienyi oyo. Omweshimiwa okorire egasi engiya ase eng'encho arora ng'a ekero egekombe kia Omweshimiwa Chanda gekoera, abana mbagosa koba bosa. Oamuire kobeka egekombe geche getebererie abana aba mpaka twakoorire. Tomoiranie mbuya mono ase egasi engiya, naende tonya goteba ng'a tiga tomobwatisie, erinde agenderere kobeka asuki chitalanta chi'abana baito motwe.